kaya kaya oh angelo scusa stavo pensando a mia sorella spero che torni presto sono stanca di aspettare ultimamente l'ho sentita più vicina a me è un gran sollievo ed è tutto merito tuo angelo sono felice per te i miei compagni aspettano è bello d'accordo angelo cercherò di accapa grazie kaya a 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